Noj qab nyob zoo na. Kuv tuaj saib liaj saib teb na. Tuaj saib liaj saib teb thiab mus saib nyuj na. Lub hav no ces yog hav Qha Mas no na los yog Nab Qha Mas. Tab sis peb lub zos tam sim no muab tis lub npe hu lub Npab Hom Cab Lees na. Ntawm no ces nrad liaj nkaus xwb na. Txoj kev no txoj nqis mus puag nram liaj na, ntsis roob no tod, pob pem lub tsev dawb dawb me puag pem na. Tso rau peb saib na, tej roob tej hav no nyob tau zoo nkauj kawg nkaus li na. Qhov ncaj ncaj tim no tim lub dawm kiag qhov mlos zog sab zog nws muaj pom. Liab liab tid ces yog ciam teb Nplog thiab Nyab Laj na. Sab nraud no Nplog, sab nraud Nyab Laj lawm. Roob siab tshaj plaws na, roob ciam teb mas siab tshaj plaws li. Sab no tshav ntuj nrig tab sis ntxeeg hlo sab nraud kiag ces Tuam Huab Nis thiab Naj Tshiab Tshis xwb na. Ciam teb mas yeej tsis txawv tiag tiag li na. Saib los rau nram cov nrad liaj no na, cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos Hom Cab Lees pem no ces tuaj ua liaj no na.